Ke aloha, ke aloha nui mai iā kākou a pau loa. Eia nō kākou, ma, mākou e, uh, e noho mālie ana ma kēia wahi hālāwai nei. Uh, ʻo wau nō ʻo Kēhau Peʻa, a uh, me iaʻu nō ʻo One Sanga lāua ʻo Lono Ikuwā. A na Lono nō ka haʻawina e hoʻokele ai kēia lā. Makemake e uh, mahalo aku iā ia ka hoʻomākaukau ʻana ka haʻawina e pili ana ka puke o Mosia. No laila, e hoʻomaka mua me ka pule a na Leone ka leo pule. Mahalo. ʻAe, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua ka Makua Mau Loa. Eia nō mākou, ka hui no kēia papahana o ke Kula Kāpaki e hoʻomākaukau a no ka haʻawina i kēia lā. Mahalo nui iā ʻoe e ke Akua no kēia manawa, no kēia wā i hiki iā mākou ke hui a i hiki ke um, mahalo nui iā Lono no kona hoʻomākaukau ʻana i ka haʻawina no ke aʻo ʻana iā mākou e ʻoluʻolu e ke Akua e kōkua iā mākou e hoʻolohe pono a i paʻa ma ka naʻau a i hiki ke hoʻohana ma ko mākou ola i kēia manawa. Nui ko mākou Aloha iā ʻoe e ke Akua, ʻo kēia ko mākou pule e waiho ana ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe e One. A nāu nō ka manawa e Lono. Mahalo. Aloha nui. Aloha mai kākou. Hōʻike aku wau i kēia mau ʻaoʻao. ʻElua wale nō ʻaoʻao, ʻaoʻao no laila he haʻawina pōkole kēia. A eia ke kiʻi no ke aliʻi i kapa ʻia ʻo Mosia. ʻO ia ke keiki kāne a ke aliʻi Beniamina, no laila ʻo kēia ka wā o nā poʻe aliʻi. A he mea hoihoi kēia manaʻo o ka ke aliʻi no ka mea ʻo kākou nā poʻe Hawaiʻi, ua Ua kaʻa kākou i loko o ke aupuni mōʻī, ke aupuni o ka noho aliʻi ʻana. No laila, ʻaʻole kākou kamaʻāina ʻole i kēia ʻano alakaʻi ʻana. No laila, e noʻonoʻo kākou no ke ʻano o ke aliʻi. He aha ka hana a ke aliʻi i ka poʻe makaʻāinana. No laila, e heluhelu pū kākou i ka ʻōlelo a ke aliʻi a Mosia me kēia mau nīnau e nīnau aku ai iā kākou iho. Pehea kā ke aliʻi ʻōlelo ponoʻī no ke ʻano o kona noho aliʻi ʻana, a pehea kākou e hoʻohālike ai? No laila, naʻu e e heluhelu i kēia mau ʻōlelo pōkole, ʻo kēia ka ʻōlelo a Mosia ponoʻī. ʻAʻole hoʻi au i ʻae aku e hoʻopaʻa ʻia aku ʻoukou i loko o nā hale paʻahao pouli, ʻAʻole hoʻi i hoʻolilo aʻe ʻoukou iā ʻoukou iho i mau kauā hoʻoluhi kekahi na kekahi. ʻAʻole hoʻi e pepehi kanaka ʻoukou, ʻaʻole e pōā, ʻaʻole e ʻaihue, ʻaʻole e moekolohe. ʻAʻole i au, ʻaʻole au i ʻae aku i hana aku ai ʻoukou i ke kēlā ʻano kēia ʻano o ka hewa. A ua aʻo aku ʻia ʻoukou, he mea pono no ʻoukou ke mālama i nā kauoha a ka Haku. Ma nā mea a pau āna i kauoha mai ai iā ʻoukou. No laila, he mau ʻōlelo aʻo a ke aliʻi Mosia i kāna poʻe lehulehu e nānā aku ai. A ʻo ka mea mua, ʻaʻole hoʻi ʻo ia i ʻae aku e hoʻopaʻa ʻia aku ʻoukou i loko o nā hale paʻahao pouli, e. No ka mea, kekahi manawa noʻonoʻo ʻia no ke aliʻi, na ke aliʻi e kēnā, e kauoha i kanaka e hana e like me kona makemake, a no kona pono, e. Akā, ʻaʻole, ʻaʻole. ʻAʻole ma ʻaneʻi nei. Mea mai ʻo ia he aliʻi i hele pū, i noho pū me lākou. No laila, pehea ko ʻolua manaʻo no kēia paukū a kākou i heluhelu aku nei? Pehea kā ke aliʻi ʻōlelo ponoʻī no ke ʻano o kona noho aliʻi ʻana? A pehea kākou e hoʻohālike ai? Pehea ko ʻolua manaʻo? Um, he manaʻo koʻu. Yeah. Noʻonoʻo wau e pili ana i ka ka hana ʻana o nā ma ke kūlana kūlana makua a i ʻole kumu. Um, ʻokoʻa ka haʻi wale um you know, ke hoʻāʻo e aʻo i ke keiki ma ka hale e holoi pā. A ma kona makahiki ʻewalu paha, ʻaʻole wau ʻike poina. Um, a ʻaʻole maikaʻi kona hana inā haʻi wale ka makua iā ia. Hoʻouna wale, kuhikuhi, haʻi, akā ʻaʻole hōʻike ʻia ka hana. No laila, e pilikia ana ka lima o ke keiki ma muli o ka wai wela, he aha lā, a ʻoki paha ʻia me ka pahi, ʻaʻole wau ʻike. Akā nō naʻe, um, ʻaʻole e maikaʻi ana inā haʻi wale ke keiki e hoʻokō i kekahi kuleana. Akā nō naʻe, e maikaʻi ana nō a e e hoʻoikaika, hiki ke hoʻoikaika ka pilina ma waena o ke keiki a ka makua inā hana pū ka makua me ke keiki. E a hōʻike iā ia i ka hana kūpono a laila um a e e aʻo i ke kaʻina pololei, e aʻo i ka hana pololei i um hiki ke keiki ke ʻike ka maikaʻi, ka maikaʻi ʻole, makaʻala, he aha lā, a me ka holoi pā. Pēlā nō ma ke ola kekahi. Um a hiki ke keiki ke um ke ulu ʻo ia, he laʻana wale nō kēlā, ʻeā. Um, inā mau nō kēlā ʻano pilina ma waena o ka makua a me ke keiki, ke ulu ke keiki, e mau nō ka pilina, um, ʻoluʻolu nō ka pilina ma waena o ke o ka makua a ke keiki. A pēlā nō um, ka pilina ma waena o kēia o ke aliʻi me me um, nā poʻe ma yeah. kona noho aliʻi ʻana, ʻeā? Hiki nā poʻe ke e hilinaʻi ana, ʻae, kākoʻo ana iā ia, inā hiki ke ʻike iā ia. ʻIke wau kēlā ma ka hana kekahi, um, ma kēlā ʻōlelo noʻeau, ma ka hana ka ʻike. Inā ʻike nā poʻe i ka hana pū ʻana o ke aliʻi, ke alakaʻi, ka makua, e ʻike ʻia ana ka maikaʻi a e hauʻoli nō nā poʻe e kākoʻo i kēlā alakaʻi, aliʻi, makua, um, aia ka e hilinaʻi ana nō, e e aloha ana nō a pēlā aku. E mahalo a nui. Mahalo a nui e Leone, kākoʻo piha wau i kou manaʻo. No ka mea, ʻo kāu e walaʻau mai nei, ʻo ka ʻohana kēlā. ʻEā, ʻo nā poʻe mākua, ʻo ia nā poʻe aliʻi ma kekahi ʻano e noho aliʻi ana e, i loko o ka ʻohana, e. ʻO nā keiki, he kuleana ko lākou He kuleana ko ka nā mea a pau i loko o ka ʻohana. Inā ʻaʻole aʻo pololei ʻia e nā keiki ko lākou mau kuleana, e pōā, e pōā ana lākou, e ʻaihue ana lākou, e moekolohe ana lākou, no ka mea, waiho wale nō ke keiki ma ka ʻaoʻao, no laila hana ʻo ia e like me kona makemake. Akā, inā ʻike ʻo ia i kona waiwai i loko o ka ʻohana, kona kūlana i loko o ka ʻohana, inā he holoi pā, ʻo ia ko, ʻo ia kona kuleana. E makaʻala i kēlā kuleana e mālama pono a hiki iā ia ke ʻike, a, ke kōkua aku nei au i ka ʻohana. Hauʻoli ʻo Māmā, hauʻoli ʻo Pāpā i kuʻu mālama ʻana i kēia kauoha. No laila, he mea nui, a e like me kāu ʻōlelo, hele a pili, eh? Hele a pili ka ʻohana i hoʻokahi. ʻAʻole ʻo māmā wale nō ka mea hoʻopau pono i, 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 i nā kuleana o ka lā, i nā kuleana o ka, ka hale, ʻaʻole. Kākou a pau e kōkua kekahi i kekahi. ʻŌlelo ʻia e, e ko kākou poʻe kūpuna. E kōkua kekahi i kekahi. Yeah? E mālama kekahi i kekahi. ʻO ia ke ʻano o ka nohona Hawaiʻi. No laila, mahalo a nui e Leone. He manaʻo kou e Kēhau? A hoʻomaopopo ʻia ka moʻolelo e pili ana iā Kamehameha ʻEkahi i kona wā me kona mau, kona pūʻali koa e eʻe ana ma ka ʻāina o Oʻahu e a naʻi ana me ka manaʻo, ka pahuhopu, ʻeā, e naʻi ʻia ʻo Oʻahu e e lākou a ma muli o kēlā kaua, ʻeā, a Kaleleawaʻanae, ua naʻi ʻia ʻo Oʻahu a kau a kaʻa ma lalo o Kamehameha ʻEkahi, a ma hope iho o kēlā, ke kaua, aia nō ʻo Kamehameha, he aliʻi ʻo ia, ʻeā, a aia ʻo ia e komo pū ana i ka hana me kona poʻe pūʻali koa e kanu ana i ka loʻi, ʻoiai pono e um, hānai ʻia kona poʻe pūʻali koa ma hope o ka hana nui ma ke kaua aku, kaua mai, a komo pū ʻo ia, ka lokahi i ka hana. A noʻonoʻo wau he laʻana maikaʻi ʻo ia, e like me nā, nā aliʻi Hawaiʻi o kākou, no ka mea he ʻōpū aliʻi ko lākou, ka noʻonoʻo i ka poʻe, ko lākou poʻe ponoʻī, ʻaʻole lākou iho, a lilo i laʻana maikaʻi. A ʻae, no laila, he kumu hoʻohālike nō kēlā ʻano poʻe ka mea e hiki ana ke ʻaʻole alakaʻi wale aku, akā lilo i kanaka lawelawe hana kekahi. A komo pū i ka hana, ʻaʻole ʻo ia makaʻu. Ma, a, e like me kā um, kākou poʻe ma ka wā kahiko ʻōlelo ʻia, mai makaʻu i ka hana, makaʻu i ka moloā. Yeah. No laila, ʻo ia ke ʻano o ke aliʻi, um, he aliʻi e um, komo ana i ka hana, e noʻonoʻo i ka pono o kona lāhui, e noʻonoʻo ana i ka pono o, o uh, ka poʻe a pau. ʻO ia nō koʻu manaʻo. He mahalo, he huliau, he huliau ia manawa, eh? Inā noʻonoʻo kākou no kēlā manawa. No laila, he aha kāna i hana ai? E kanu i ka huli. No ke, no ka hanauna hou, eh? No ka hanauna hou ma hope o kēia huliau ʻana. No laila, mahalo a nui. Poina wau ka inoa kapakapa o Kamehameha i kona wā e e kanu ana i i kēlā mau huli i ke kalo, eh. No kona kua, eh, kapa ʻia ʻo ia he kua liho, a poina wau, ʻeleʻele, eh, ka manaʻo kēlā ua pāʻele nō hoʻi kona Kua ʻele, kua iaʻu. Yeah. Yeah. Ma muli o kāna hana, yeah. E, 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 na ka hana nui, eh. Mm -hmm. Pā i ka lā, no laila, he poʻe komo pū i ka hana, luʻu i ka hana. No laila, ʻo kēia ka ʻaoʻao hope loa. Mahalo iā ʻolua no ko ʻolua manaʻo. No laila, e Leone, hiki iā ʻoe ke heluhelu i ka paukū mua, a laila na Kēhau e heluhelu i ka, ka mea ʻē aʻe. ʻAe, aia hoʻi, ke haʻi aku nei au iā ʻoukou i kēia mau mea, i loaʻa iā ʻoukou ka ʻike, i ʻike ai ʻoukou i ka wā a ʻoukou e noho ai ma ka hana a ko ʻoukou poʻe hoa noho, aia wale nō ʻoukou ma ka hana a ka a ko ʻoukou Akua. Mahalo. Kēhau. Aia hoʻi, inā ʻo wau ka mea a ʻoukou i kapa mai ai ʻo ko ʻoukou aliʻi, ka mea i hoʻopau aku i kona mau lā ma kā ʻoukou hana, ma ka hana naʻe a ke Akua e hoʻālohaloha ʻia mai e ʻoukou e pono ai, e pe, pēlā Pehea lā, kala mai. Pehea lā, pehea lā ko ʻoukou pono e hoʻālohaloha aku ai i ko ʻoukou aliʻi lani? ʻAe. No laila, he mau momi waiwai i loko o kēia mau ʻōlelo. ʻEā. A noʻu iho he wā ʻaʻole wau maʻimaʻi, akā he pilikia nō hoʻi kuʻu niho a pono e huki ʻia kēia niho no ka mea, nui ka ʻeha, eh? Ma ka ma ke ā o ka waha. Mamake wau e huki wale nō. Hele wau kēlā me kēia kauka, oh, hiki ke mālama ʻia kēlā, kēlā niho. ʻO ia, hāʻawi wale mai iaʻu i ka lāʻau. ka huaale e moni aku ai, no laila, he ʻano walking zombie nō hoʻi wau kēia mau lā. Uh, akā, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, mahalo aku wau i nā poʻe hoaaloha, nā poʻe hoa noho i noho pū me aʻu. E Lono, e hele kākou, e hele kākou i ka hale kūʻai e kūʻai ai i kēia mau mea i pono ai nō hoʻi kou, kou waha. Eh? No laila, ʻo kēia manaʻo e noho ma ka hana a ko ʻoukou poʻe hoa noho. Inā he hoaloha maoli, e noho pū ʻoe i loko o ka wā ʻōmaʻimaʻi, ka wā nāwaliwali, e noho pū kākou. He, he manaʻo maikaʻi kēlā. E noho pū, ʻaʻole haʻalele. ʻAʻole hōʻike wale. ʻAʻole e hana pū, e noho pū i loko o kēia mau mea pilikia, kēia mau mea ʻīnea, eh? E noho pū. Ke ʻano ka Hawaiʻi, e noho pū kākou kekahi i kekahi. Mm -hmm. uh, no laila, e nānā kākou i kēia kiʻi a ke aliʻi Mosia e haʻi ʻōlelo ana iā lākou uh, i kēia mau ʻoiaʻiʻo i ʻike ai lākou, eh? I ko lākou kuleana a i kona kuleana, ua like nō a like. Ea, e hoʻālohaloha kekahi i kekahi. E mālama kā lākou kekahi i kekahi. ʻO ia kāna i ʻōlelo mai ai iaʻu, e mālama kākou kekahi i kekahi. No laila, ʻo kēia ka, ka nīnau hope loa, e noʻonoʻo ʻoukou i loko o ko ʻoukou kou ola, no kekahi kumu hoʻohālike no kēia ʻano alakaʻi e hoʻālohaloha i nā kānaka a i ke Akua hoʻi. ʻO wai lā kekahi kumu hoʻohālike no kēia ʻano alakaʻi? Noʻonoʻo koke wau iā Pelekikona Nelson, he alakaʻi maikaʻi. Um, hoʻolaha ʻia aku la uh, ka nui o nā hale laʻa e kūkulu ana, a ʻike, ʻike pū ʻia ʻo ia, ʻaʻole wau i ʻike, akā ʻike wau ma koʻu uh, hoʻolohe ʻana ma ka naʻau, noʻonoʻo wau, ah, hele pū ʻo ia i ka hale laʻa. ʻAʻole ʻo ia hoʻolaha wale aku a hele ʻole i ka hale laʻa. ʻO kāna e hana ai, hana nā mea ʻelua, e lilo ʻo ia i laʻana maikaʻi. Um, nui kāna hana maikaʻi no kākou a pau e noʻonoʻo i ke aupuni lani uh, o ke Akua e hoʻāʻo e paio mau i ka hana pono. A uh, nui nā ʻōlelo aʻoaʻo āna e uh, ʻōlelo mai ana iā kākou a uh, me ka manaʻoʻiʻo komo ʻo ia i ka hana a hoʻāʻo pū e hahai aku. No laila, um, ʻo ia nō kekahi kumu hoʻohālike i koʻu manaʻo. Mahalo a nui. ʻO kekahi kumu hoʻohālike i komo mai i loko oʻu, ʻo ia hoʻi ʻo Uncle ʻAnakala Kamuela Randy Fong. He alakaʻi ʻo ia ma Kamehameha a i loko hoʻi o ke kaiāulu Hawaiʻi. A hoʻomaopopo wau i kekahi ʻōlelo aʻo āna i hōʻike mai ai iā mākou i ka manawa a mākou i hele ai i Rarotonga. A lawe nō hoʻi ʻo ia i kekahi paluna, a puhi ʻo ia i loko o ka paluna. Hoʻomaopopo ʻoe i kēlā? E, inā kōkua ʻoe i kekahi i kekahi, e puhi ʻoe. Hoʻopiha ʻia kēia paluna me ka mana o kākou. ʻEā, puhi a nui, e. Inā namunamu, ʻōhumu ʻoe i kekahi i kekahi, a laila, e hōʻemi nō hoʻi ka paluna. No laila, he, he manaʻo maikaʻi kēlā. E hoʻonui ʻia ko kākou mana i loko o ke kaiāulu, i loko o ka ʻohana, i ka wā a kākou e mālama ai kekahi i kekahi. A ʻo ʻAnakala Randy, ʻike ʻo ia i nā mea liʻiliʻi a me nā mea nui. A hana kūpono ʻo ia ma nā ʻano mea a pau. ʻO ia kekahi kumu hoʻohālike noʻu. Pehea ʻoe e Leone? Oh, kala mai, inā hiki iaʻu ke ʻōlelo kākoʻo kala mai no ka mea, ʻo ʻAnakala Randy, ʻo ia koʻu alakaʻi ma kaʻu hana. Oh! Maʻamau no laila, ʻae, he leo kākoʻo. ʻO ia nō. Aloha nui wau iā ʻAnakala Randy i kona mau manaʻo hakuhia a laila uh, ka poʻe uh, a noʻonoʻo nui ʻo ia i ka poʻe o kākou uh, ʻo ia nō. Aloha nui uh, wau iā ia. Yeah. Aloha nui. Um, Noʻonoʻo wau e pili ana i i kaʻu hoa hana ʻo Glenny Riley kona inoa no um ka Dominican Republic ʻo ia. Um Hana pū māua, ʻo ia nō kuʻu tita, kuʻu tita, kuʻu tita ma ka hoa hana. Um Ke hana ʻo ia me nā haumāna, um hana wale ʻo ia, a hoʻālohaloha ʻo ia, um komo piha ʻo ia i ka hana, hana pū me nā haumāna, ʻoluʻolu ʻo ia i nā haumāna, um and ma muli o kēlā hiki iaʻu ke ʻike i ke aloha piha o nā haumāna nona. Um ʻaʻole ʻo ia nuku um inā hana hewa lākou, um walaʻau ʻo ia me lākou me ka leo ʻoluʻolu, me ka leo ʻaʻole leo ʻoʻoleʻa, ʻaʻole leo nukunuku nuku, akā um leo ʻano hoʻonaʻauao paha inā ua hana hewa nō, a i ʻole inā huikau luʻu wale i loko o ka hana no ke kōkua piha ʻana i nā haumāna. Um Hoʻolohe mākou i kēlā ʻano ʻano ʻōlelo noʻeau he aha lā, hemo ʻo ia ka pālule mai kona kua mai, ʻeā, i hāʻawi aku i kekahi inā pono. Ua ʻike wau i kona hāʻawi kālā, hāʻawi, wehe i kona hale i nā haumāna, no laila, um, and he alakaʻi ʻo ia, akā nō naʻe, ʻaʻole ʻo ia noʻonoʻo, um, ʻaʻole noʻonoʻo i kēlā kūlana, ʻeā? Aia ʻo ia like like nō ma um ʻo ia nō ko māua hana me kā māua mau haumāna, akā ʻo wau ka ʻoʻoleʻa ma kekahi ʻano, ʻeā? Ma kekahi ʻano, ʻo wau ka ʻanakē, ʻo māua nā ʻanakē leʻaleʻa pēlā aku, ʻo wau ka leo ʻano ʻoʻoleʻa, ka leo ʻuā inā pono, and ʻo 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 ia ala ka mea mālie, ka mea you know, ʻano, ʻaʻole hoʻopalupalu akā, you know, Kaulike maikaʻi kēlā, he? Kaulike. ʻAe, no laila, akā, um, just nui ke aloha no nā haumāna and he kōkua nō iā lākou no laila e like me koʻu ʻōlelo ma mua um hiki nā haumāna ke ʻike i i kēlā aloha ma o kona hoʻālohaloha a laila hilinaʻi lākou iā ia. Mm. No, ʻo ia nō, ʻo ia kekahi. Yeah, he aha kēlā ʻōlelo inā, mm, he aha kēlā hoʻokamani, eh? Inā ʻōlelo kekahi kanaka i kekahi mea a hana i mea ʻokoʻa. He hoʻokamani mm. ʻaʻole makemake ʻia kēlā ʻano kanaka hoʻokamani. ʻAe. A mahalo iā ʻolua i ko ʻolua hōʻike ʻana mai ko ʻolua mau manaʻo no ka pono e lilo i kumu hoʻohālike, e hoʻālohaloha, e noho pū me nā kānaka i ka wā ʻōmaʻimaʻi, i ka wā nāwaliwali. A i loko o ko kākou ʻekalasia, nui nā kuleana a kākou e ʻauamo ai. A ʻo kekahi kuleana oʻu i makemake nui ai, ʻo ia hoʻi ka lilo ʻana i hoa kūkā ʻelua i loko o ka ʻaha pīhopa, i loko o ka ʻaha pīhopa ma Lanakila. A ua hauʻoli nō hoʻi koʻu noho ʻana me kēia mau kānaka ʻekolu, o kākou, o mākou ʻekolu. Ua hoʻālohaloha nō hoʻi mākou, kipa aku i nā hale, kau nā lima, kau nā lima ma luna o nā poʻe ʻōmaʻimaʻi. E hoʻālohaloha aku i nā poʻe. No laila, i loko o ka hana a ke Akua, aia nō ma laila ka hauʻoli a me ka ʻoliʻoli. A inā hoʻokauā, e hoʻālohaloha nō hoʻi kākou i ke Akua a me ko kākou poʻe, poʻe noho, e noho kokoke a noho mamao. Poʻe malihini a poʻe a poʻe kamaʻāina hoʻi. E lilo ana ia i pōmaikaʻi na kākou no nā kau a kau i hiki ʻole iā kākou ke poina i kēia mau kēia mau wā um, hoʻālohaloha. ʻAe. No laila, e hoʻālohaloha kākou kekahi i kekahi a mau loa aku a eia ka haʻawina ma ka inoa o ka Haku, ko kākou Haku, ko kākou Aliʻi, ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. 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 Mahalo iā ʻoe, Lono, i ka hoʻokele ʻana mai i ka haʻawina, nā manaʻo i hāpai ʻia ai e Mone, māua Mone, a me ʻoe pū e Lono. No laila, e pani ʻia ana kēia pukana me ka leo pule a naʻu nō e pule. A pule. ʻAuhea ʻoe ke Akua, a mahalo nui iā ʻoe ka mālama ʻia ʻana kēia wā e kūkā kamaʻilio ana e pili ana iā ʻoe a me kāu mau hana maikaʻi, ka pono o ka hoʻālohaloha aku i ka poʻe, um, a me ka hana lawelawe i nā manawa a pau. Hiki ke hōʻike aku i ke aloha iā ʻoe. Mahalo nui wau, uh, mākou i nā pōmaikaʻi a kēia pukana i mālama ʻia ai hoʻi. Uh, mahalo nui iā Lono i kona uh, hoʻomākaukau ʻana i kēia haʻawina. Uh, he noi haʻahaʻa kēia iā ʻoe e mālama iā Lono ʻoiai o maʻimaʻi ʻo ia. Mālama i uh, ka poʻe hoa, nā uh, ʻohana o mākou inā nō um, e pono ai iā ʻoe e he noi haʻahaʻa e noho pū me lākou. A ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana ma ka inoa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo a nui. ʻAe, aloha. Aloha.